sichigwi buikalang khasungno sin baran borna tongo koyekjona sini berarok bebang sakala ba siglarang sawa yagu morna ngero bolga morta pati khanyai bor Tiprasa-w3d ba kaham khai sin parani open bor khali tongo suken masa bisujit te masa go tongo tapos ge bobonyani ko tongo chode semani tongo Jobtano lansuga ani Tiprasa-w3d channel inke website light thangnai sal marigan rong nugui mankhana khorokni Tiprajwk no Tipramathani borok bukha hine ri sichigwi bugu hine norok nugui mankhana borok samani inke je o video ni main je reason tamo borokni je bujakmani sabo bukha abonor o je ri sichigwi bunai rok sabo abonorok saimana musugana borok je kok samani obo bebangno tatal Tipramathani candidate rok o burimangni no buya kuno din buya BJP ni borok buya borok sak saisung no ri sichigwi Tipramathani no hamya sana bagui si omo haikhe BJP dol ni borok ni je leader rok bai sajakmani daratisi borok omo haikhe fake news rui tongno hingke babsang o je burimangni je borok samani je borok ri sichigwi bujakha hine Tipramathani borok bai ri sichigwi bujakha hine samani obo bebang no tatal siabo borok sak ni ri no sichigwi nagui omo haikhe Tipramathani party no ereng kok sagui hamya khaina naio BJP leader rok ni kok khnawi su kubui kothoma tamo norok video no paithakjoro nai di borong soron jotoro borong omhake banungnani omhai hingake ang kortham tika thai phaina je prusini candidate ko nomination jomarana thangka nomination jomari phaikya aprubo norong ko news ro nukhna moji deborma tamhini sa Tipramathani kirijagnya ko flag no wasine khulugi se pokoro dawine kirijagi khusuri thangu hai hini nai borong amake bongni group no sob somoni borong hake sikiri ko sungno sikiri di hini nai borong hake bongno gusara sigoi tung ke tini tamongkha chini ayang borok bujago ngake borok khnaka borong party ni borong no borong bulai pai hake borong tam khanya borong no nije kaham hunjana bagui borong tam khaka o jaga busa cirai rong no tam khake istamal khake borong lalachi bong bobishot krija borong tam khake BJP ni neta ni ko banjuk song ri sajung omti rogo si tirinya phunuk tirinya chacha bahana borong munisi tong chacha bahana bakya ke phunuka manchor man bepar guardian nong lachia da asung judi bong na chini Tipramathani borok thangni tas khaima gana ka tini ta bukhabo je thabo nai dugan ri tongo ani busana judi borok hake tas khai bui kalama gana ka buha haina dugan khulugi dugan ri tongma khamo mara ma khamo jibona mangala khamo ani busana ke ri to haka thana police guri mang kam mang sa ani ke pangsi bukhang thisi thagamo bir busana judi no tu ri siri tongma gana ka borok hake dugan ri ni sin to khaina dugan ri o somini wono o jaga suno guli ko kalang ma jaga no borok khai dugan ri tongsa borok sarasa mitha chengra bakpar hake borok no phulni to ni kha borok meeting misin ka bunyo rang 2,000 kha nogor ruine tlangi balli to ni kha ombagi tabu rang ruine bongno sirai rong no manchor man e bongni bobishot no nosto khaine borok no omake ri siri nai video khai phulungi ri kha lekha pora bong tan dam tong sa ke borok ke video pisari ri kha ekdom mitha chini borok no pa jora bujage si tongo bujage hospital si barke borok hospital tong thutei tini borok sukeni bumung bapini bung tapos bung na borok to bujage si hospital borok oja bhake thangka asu mitha sana ke borok banu sana ringlia borok hospital se kelaijak borok bhake saimana alangke bung na rekha tang gram kaisa bongnon borok na nasigi maya Tipramathani khayu nai borok bong phatsa bung sairi rekha aina borok hospital siku chini sara gotongo chini ko thanani ko rani baza thanani osira gotongo chini ko hospital kelai tong na soru sapaya ko tini bage suken tong ne bungku o sukini bagi ni siklai tong bati ji siklai tong borok omha khanyo hara khanyo nok asana borok bahake nok asani bung suriya kaliya saidi ri kha borok asika manchon man oma ke khai tong kha borok khane oma khai tong jingkha gonjo khai tong jing nijera ninai chini o pati dunam tangthu ninang nijera pati dunam tangthu ninai mini tong na bagai jing hake bo sawo borok miya phelek thangma bang no
फेलाक बिनिबो थेपानाय आनिबो थेपानाय जोंहा जा कुनु खति खाया मिलामिसि बुदलायनाय जार खामा दंमानि बुदनाय हाय हिनिसो जों जतन गुरुब दिनि जतन जों हाके बुजुगै दंका बरं तिन तान बुजुगो माया बरं बुजुगनाला दुरे थाक बुसारनसे निजे रिसिरिनाय हाके भिडिअ खायरि बाके ताबो सारा फेक निउस अब एकदम फेक निउस हिंके बाइब संनर बुजिमां खना जे अ तिप्राजवक बुरिमांनै तिप्रा मथा पार्टी बाइ बुजागो हिनै एरें खे तातालकक सामानि aboni kubui ko thoma tamo kubui kok tamo norok sagui mangkhana buji mangkhana hinkhe arbo new video mana bagui taufano Tiprasa-w3d channel no subscribe khayo hinkhe no subscribe khaidi bell icon click khaidi new video mana bagui hinkhe asungno malai next video